Enkuyanja y'abantu yaateerana kushendekyereza obaire ari omuhabuzi wa mukuru w'eihanga, Emmanuel Kafuneza ogwire omu irwariro rya Aga Khan omuri Nairobi, Kenya ah'eizooba ry'ebiro mukaaga Okwikuminakumwe. Abaana be baamugambaho nk'obaire ari omuzaire murungi kandi baaraganisa kurinda ekitiinisa kye n'obu atariho. Mbwenu Daddy niinyenda kukuhamiza omu maisho g'abantu aba boona ngu tihaine oriraba aha akagira ngu aha ka hari owa Manuel. Nikiza kugumizamu abantu baakombeka Babeine Foundation kasha baine nk'egi. Ruhanga we, nyowe nyine amatsiko ngu Ruhanga tarikukora nshobe emirundi ebiri. Tarikubaasa kutwara abantu babiri bazairwe kumwe omu kwezi kumwe. Ruhanga arikuba akwihaho ekimuteire hamwe ekyo naaretaho. Mbwenu mutushabire Ruhanga atwatse tureebe oku amaka gaitu gaagumaho nyowe na Esther. Ruhanga ari omuhwezi waitu. Beitu hoona abo abaarwaniire na Emmanuel kureeta obusingye baagira ngu akaba ari emanzi nikwo kumusiima. He was commanding in the Rwenzoris when we were commanding in the Royal Triangle here when it was time for marching and coming together they came down that's how Kampala fell that's how nrm, NRA, UPDF took over this is the peace you are enjoying today. Ori mukuru w'ekibiina kya NRM omuri Ibanda kandi akwaitse ebendera ahabw'entebe y'abakazi, Jovrine Kaliisa yaashoboorora nk'oku baafeerwa kihango nk'abany'Ibanda. Our political pillar abaire natugarukanisa. Abaire naatweta atuhana. Tihaine ou abaire naayeta akanga n'obu yaakuba Honourable Major Guma nambwenu eyemerera. Ori Minisita w'eby'obuhingi n'oburiisa Lieutenant Colonel Bright Rwamirama owaaba ari omuziiki mukuru yaasiima mukuru w'eihanga ahabw'okuguma naijuka abaarwariire obusingye omu ihanga eri. Ninkusiimira ebintu bishatu. Eky'okubanza n'okwijuka Freedom Fighters be boona. Twena niiwe okwatukwasireho omuringo gwona tatunagiriire. Yayongyera yasiima Emmanuel Kafuniza ahabw'okukorera abantu entunguuka arikushomesa abaana baabo. Manuel was a freedom fighter. Manuel asabinyire community. Manuel ahereire abaana. Abe n'abatari be. Ku twakugira ngu abantu abakwatsire Emmanuel aha mukono mwemerere tubareebe. Abaana abu Emmanuel akwatsire aha mukono. Ahabw'okuba nyowe mbaire niinyija kureeba Emmanuel nshanga eka eijwire abaana batari be. Ori omureeberezi w'obureeberezi bwa North Ankole yaaheera omugyenzi obujurizi ahabw'okwerondera omuhanda akihuriire. Nitwikiriza Nsiima Ruhanga okumwiha omu bwozi bwona akaagira ati Ruhanga naanyogyeza ki? Ati naaba ari aho naacumika engano naacumita ati naaza kwotsya Emmanuel ati nkozire ki? Ati nanta omu bwozi bwota mbwenu twena tusiima Ruhanga okuruga omu bwozi bwota akaza omu main house. Mukama akuhwere. Amakuru aga Shakwa Siima Naomi omuri Ibanda.